Bref, نحكي لكم mon histoire. J'étais mannequin, styliste, modèle. J'ai fait beaucoup de défilés de mode, les podiums, les caméras, le public, le monde artistique, partout, partout, hein. Ah oui. Eh ben, انتوما لازم نحكي معكم غير بالفيزاج. قلتوا لي بلي كاريانا كنت في لابيسين. معليش، لاس العربية يهضر ويفرغ لي في قلبه. جو بونس كو نروح ندير شوية بوتوكس، نجبد شوية الوجه. اتون كيف مجعدة، حد مجعدة. جو فو شانتي. جو فو شانتي، ما كاش يدخل روحه. Écoute-moi, je suis la fameuse Lily. Parlez de moi à vos amours, à vos amis. Voilà que je suis, mais voilà. Ah oui, les. Tout le temps à la piscine, tout le temps. Ben oui. Et alors? La vie moute. Ah oui, Hanouni. Comment ça va, mes enfants? Tranquille, هاني في la piscine. توجد نعوم أنا هكذا في la piscine. كيما خلقني الله. هذه هي. Bah regardez, Voilà, je suis avec les Philippiniens et... Oh là là. Alors, on dirait Rose. Madame Jack. Voilà, je suis Rose. Et voilà. Jack. Écoute-moi, Jack. Jack, s'il vous plaît. Toutes les robes. Mettez-moi le zouaoula, Jack. Les chapeaux, les jupes ménées. ايه بالطبع. شوفوا لا هادي يا لا ني بلوس ني موا والله العظيم. في لافي مسيو في لافي. قلت لك باش تلحقيني انت يا حنونه لازم تقراي بزاف صوالح. لازم يكون عندك باك بلوس 5. لازم يكون عندك باك بلوس 5. صافا غلطتي بزاف. سخام القران يا هادي. انتي تحكي عليا انا. شوفي لك وين راهي في لابيسين. صح راني في لابيسين. صحيح ضحكتي لي على عينيا والماكياج والحواجب وليسير المستاشر. ما تكسبيهمش باسكو نتيا.